Imifuko 375 y'isima ya Buseko y'umuryango wa bene Samuragwa, 50 y'ishirahamwe Sopeke hamwe n'imifuko 60 ya Turame niyo yashikirijwe intara ya Gitega, yakiriwe na Buramatari Vena Manirambona kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 17 Kigarama umwaka wa 2022. Iyo sima yose ikaba izofasha mu bwubako bw'ikibuga ca kijambere c'imipira y'amaboko. Hakaba hamanje urugendo rwo kwinonora imitsi mu kuzunguruka mu buce bumwe bumwe bw'igisagara ca Gitega, hakurikira ibikorwa rusangi vyo gusukura imigende itwara amazi ku nkengera y'iyo nyubakwa. Buramatari Manirambona, imbere yo gukenguruka, yamanje kubwira abari aho imvo n'imvano y'uwo mugambi wo kubaka ico kibuga. Vyaje biva aho twari dufise abashitsi b'iteka, dufise ihiganwa ry'umupira w'amaboko. Ico gihe hacagwa imvura nyinshi cyane, twari twatewe iteka na nyiracyubahiro umukuru w'igihugu cacu, twatewe iteka n'abashitsi bavuye mu bihugu bitandukanye. Hanyuma kubera imvura yabaye nyinshi, urukino ntirwabaye rugikinwa, rwaciye ruhagarara, maze twese dutahana ishavu, ariko na cane cane nyiracyubahiro umukuru w'igihugu, umuvyeyi murazi yuko ari we ababara ubwa mbere abonye ibintu bitagenda neza. Niho haciye haza rero kino ciyumviro co kubaka ikibuga c'inkino z'imipira y'amaboko, si basket gusa, eka na volleyball. Ndetse iki ni igice ca mbere, kuko turifuza yuko iki kirangiye na harya hirya tuzoca tubandanya kugira ngo imipira y'amaboko yose ikinirwe muri kino kibanza kandi gisharije cane. Bakengurukiye cane, ndetse twifuriza imigisha aho mwakuye. Uwatanze wese, Imana ikimuhezagira kugira ngo ivyo yatanze ikigwiza nk'inshuro zirenga 10. Turabakengurukiye kuva ku mwonga no ku mugezi. Mirasi Nimbona, arongoye bene Samuragwa ku rwego rw'igihugu, amaze kwerekana intara zitabiriye ibikorwa n'amashirahamwe bagendanye, yamenyesheje abari aho ko atabiro bafise, ariko bakorera ku mbuga za WhatsApp, Facebook n'izindi, kandi ko bashigikira ibikorwa vya leta nkozi, leta mvyeyi, bagashigikira n'impetso. Yaciye asaba abari aho kubahana. Hamwe rero abantu turi kumwe bose n'abandi bazoza bogendera ingendo, bogera bofata ingingo yo kugenda ingendo yashize imbere na Samuragwa, yobiteka gusumba. Kandi rero tuba twizeye ko bizogenda neza. Mumaze iminsi mwumva hirya no hino ko bitameze neza. Hamwe n'ivyo kandi, impetso ni mubisiga inyuma, mushigikira impetso. Impetso itagutse canke itobotse, murazi ko mwaca kuroka murazi ko ivyo mubizi. Mushyigikire cyane mwivuye inyuma. Iyindi mpanuro twubaha ni uko twokubahana, muto akubaha mukuru, umukuru akubaha muto. Biratomowe aho twose dufatana mu nda, dushaka gufata inzira imwe. Abanywanyi b'uyo muryango wa bene Samuragwa baciye bashikiriza akaganuke k'umuceri n'ibiharage ku miryango 40 y'amikoro make, mu ntumbero yo kubifuriza iminsi mikuru yo kurangiza umwaka, aho umuryango wose waronkejwe ibiro 4 vy'ibiharage na 4 vy'umuceri. Mwomenya ko bene Samuragwa bari baherekejwe n'ayandi mashirahamwe nka Bike, Baobab, Nobake na Green World. Iradiyo televiziyo RTBB, nijwi ryiza ry'Uburundi bwiza.